Channel asina kuina leplurabagi mato ngasi amuk nahaunana wari ama puduna lakjari ngasi puzarakliba wari asigi mamingdi ai hingkhini. Anganba ayuki matamni laikai ki itaima ama laktuna asumna khonjau thaduna laurai Sakina ho ahen kainune moi imung sibu asuk yam hau thengli sibo mi gi paisa di singni khangde ne ya hau na marol ama thengli ba itaima ayuk ngatana kaino ayuk ngatana haiba bu ngasi gi numitani ai gi paisa do pidaba sokya yaroi ahenna itaima phajana ingna tapna adum hainasi amukta saugot khinu itaima ehe ahen wa makha tarakanu ai nangi wa taningdi kadai ai gi seldo piro hojikmak thoibina khonjel tablap inama amukta saugot khinu aikhoisu inama gi seldo singna bahainaribani afangba khara purakpasina imungi ngari thauthum leiba phokonadre aduna inama gi seldo ibi mathoibi pe tha dana ka tawbira anu aisu noina haiba matam tha duna ngai duna ta adum lakpani phare numit mangani gi manungda pidraba aibu warau ko noi hairamaga satkhirami haisu haibani inama gi selse masidang singdokpa ngamlabadi kharasu phagadabani ahen su tapna khumlai khangre thoibi thabak nena chatlisisu maming tagi thabak nidu nung lengoi kot pasinadi oiba yade phanglakpa sel kharaduna imung punari basini angang masadi haugatriba haugatri phare nangsu nangi tawgadaba nathau tawzarur ado kaidawrage thoibi ado ada tawdrasu nangna hainingliba wado adum haiba yadro ai thabak chatoini chak kharanga luko cheng aidi ikaw kawredana aina horel halakpada dukandagi sengdo lauragi hausikidi kana dagino khara hanglur angangsu tumba hawgalak aga ningai amuk tawrani thoibi mitlu anigi piranga loinana kana dagino aina hangludoise hangphamsu leitri lokphamsu leitri hangluba niruba imung khuding ai ubada thonglon sinare thoibi isa sipo mabuk thanna pisaba ngamdre dada asumna wana hingbagi mahutta ai khoi punna thoibi kaino nangna haido ngasi uri aigi nakongsida amuk khana adugumba wahaido anirak sun tahalakanu Parisi, ai itaw hoida chatluki nangsu imungi thabak loisilam. Kusumna, tayai cha sida lairi. Yairin. Kusum, nangi sa ngai basidi Manipur gi akoi base koyuraga halaaba phau loiramdau mandi koisu koimankri nangi cha si. Aisu phana kanadi nganna bhodna zabani imungi thabak mayam sina hekta thingdokhiba tayai aikhoida changlaiba nupa sibu yairena sidi itaw ehen natrane manida ahenna itaw yairena itaw yam thazadana kadomdagi no laisibo sida phamuse kusum sado itaw gisu amukta semla Kusumna, tayai, da ehen phamlamuko ai sa semlaki. Ado itaw na aigi yumsta lakpabu kari lagi. Asuk kuiba matam sina no mata phau laktraga ngasi yam thazadana lakpasida aidi ngagluri. Itaw, aibu kari hairasiki. Kaidawrage itaw, aibu haibu itaw na haninglido adum hayu nupidaw na. Parese. Kaino haninglido hayusi. Itaw, ai nangi nanakta tuinadi lakibani. Adubu aina itawgi yumsida lakpa kuding khongse thangjinba ngamkidi. Ai changba ngamdana adumag yumda halaki.
Itaw, nang kaidawragi, nasasu yam choktana uri. Kusumna, dayay, cha. Yairin na. Itaw, cha se hana amukta payusi. Aduga wariduna ko na sarasi. Malem na. Ho, itayma! Itayma! Ibungo malem. Itayma, kamay tawsiba. Ay su, ngay ba yaba ngay ri. Itayma hoy na, haiba matamdo po, ngay do na ta adum lakpan. Adubu, itayma, nga sidi ay gipaysado. Puda na yum na halaroy ko. Ibungo malem, noy tamo su tabag chatokre. Horen, noy tamo halaglaga wari sanaragi. Ay, ado da khangdi. Nga sige numita ay gipaysa pidaba stukya yaro itayma. Itayma na paisa piba ngamloy hairaga na ay na haiba. Itayma na yaba tari. Yadre ay gipaysa. Malem, nangi sel kara toli haidu nasu. Laytonda saru pandi matagum pangangda ngangano. Maphamse thadoktu na yam thuna sakro. Natrabadi kari. Natrabadi laikai tanaba lauga dawriba. Pare. Malem aingonda singnaraba. Pai. Aina kari tawrakpa ngambagi haibado yengo. Hi lairaba. Nang mukton base kadayda layramkhini. Ina khunba senjau paiba makhoina. Lairaba aikhoibu karisu laitana ubiri. Lairaba aikhoisu mine. Ahena. Kaidawragi thoibi nangna amu kaptuna layrammisina. Thoibina kaisu tawdi sum pukningse nungsirakpa. Ado dadabu thabak chatkani haikidai. Satlurabo yam thuna halaisibo. Ahen tablapna chatkadoini. Thabak satnaba maruk mapang khara unarubani. Ado thoibi aina chatkadawriba se langphaidani matam khara. Thoibina aibu yumsida apikpa angangsika. Kuiroye numit kharani dangnida. Aisu itaw hoida sel khara hanglubani. Pirakpara sel adudi. Ai kari haigadabano khangdri thoibi. Nangse onthoknasu naraibak thikridako aingonda leibadagi. Kaino dadana hairidubo ai bab tadri. Kaigi aigi laibak thibano. Aina dadada ai yang wari haikrabo. Parese thoibi aisu hayengdi thabak maphamda chatawrabanina yumsida apikpa angangsiga noi anitang lehongni. Khalubda wakal sisu nungaifam khangdi. Aphangba khara suraga chabanadi migi toliba selsu singdokpa ngamdri. Ado nang aina yumsida halaktri phawbadi nang phasana layramuko. Asumna thoibiga magi nupa ahenga mapanda phamlaga wari sanaringaida toma laktuna asumna hairi. Nakhoi ani thengnaba tan chapsari. Aikhoina langphaida thabak suba satkanina taunaribase. Moigi thabak lauriba kari mapu haigadra mahazon haigadra. Aduduna aikhoigi sel khara yumda sijinnanabani haiduna pirami. Nangisu lising mangasi pigena nang khurana hekta laklabani. Makhoisu pini na piradi taradasu yohalludana. Hausik matam sidadi lising manga kaise kaisu natrabani. Laitaba aikhoidadi yam krabanido. Nakhoi anibu chaka sarabone ibungo hen. Ahen ipa pakhatladuna khura chadri sare khura. Tomalna kaino ni ibungo chadri sare abo. Thoibi khonjel tablapna asumna. Khura ngarang nungdangdagi chak charaktri. Sengwan gesu selsu amata laitaba mingonda hangmandana aikhoisu. Ihe adubu nang khuragida kok lakpa kaidawgi noibo. Ibungo ahen chatlu. Haujikma piramliba sel kharasina imungi awat apa laisiluchu.
Walagasу nang khuragi sel se nang adum sijinau ko. Lao lao. Aiga thokmin nakhrasi. Ahen su hoi khura hairaga punna thokmin nakhri aduga imungi sana thaknabasu layuraga mayumda hanjilakli. Asumna cha ising charaba matung ahen mana hayeng satpada punanaba pirol pochai yengsinduna lairi. Matamdi hauzin khibana namidangi matamni. Thoibi su chak thongna dada noina hayeng sakkadauribase numit kayani phaulayrakani. Haiba ngamdi numit kayani changni tha kaya changni haiba khangdrida. Ado aina halakpada nangi kari layru haibanu. Aso ningthizabi phajakhrabi nangse aigi inakta laibadagi nangi phajaba momon nokpa minoka loina mangkhre. Thoibi su nokphet tawraga ho kemta laibirakano migi toliba sel mayamse asi hana singba ngamnaba hotnakhisi. Migi sel su singnaba hotnagani. Nangisu amadi isagisu loina aina hotnagani. Matamgi khongchati lepa leitana asum hauzin khibana ahingdu masu hokri. Nongalabada ayuki matamni. Ahensu langphai satnaba sem saba loiraduna lairingaida toma laktuna. Hai, nangbu loirabo chatpa yaradro. Asomda ngaina haurini nangbo. Hoi khura chalasi aisu loirabani. Kadai nangi pochai se nang khura puthokpa hauramagi nangsu phat thoglo oko. Ahenna thoibi ai chalukhige. Nang angang siga phajana lairamuko. Thoibi su mitlu piranga loinana. Dada su phajana chaluko. Aswe ngam yaudaba uyukoda. Pharese thankri. Mi loina ngaina lei chaleko. Hairamaga thokhirami. Malem magi khongburoi kharaga puduna yu thakli asumna malemna. Itai ma thoibize masak su phase. Ai yam pamebo. Noina aigi iteng khara pang butare. Nupa amana. Hera ita. Pakhang nabu ngau laugadra. Itang nabu pam labadi. Lairiba phazabi. Masak phajaba mayam sagi nakhutta thillune. Malemna. Noina khalido onari. Itai ma thoibida aigi sel tolidana. Singba sungam laroi. Amo tangdi. Magi nupa su langphaida chatkre. Hauzikti itai ma thoibi aigi khutta natrane bai. Adu oiragana itauna bu pamlabadi horen numitang se ngahak yausillusi haiba. Malem wakal macha ama khalaga asumna. Ngasigi numise lemna mangan bayaroi. Itai ma thoibigi ningthi izarabi mai thong yengbaki mitpham hongningdraba saban ngasidi aigi khutta. Mayamsu punna wawa noki. Tomalna mayam thabak maphamsu yaurabanina aikhoina laigadaba khola ama semdaba tawrasi. Ngasigi numisida aduga hayingdagi thabak haunaba maphamsida stingdonga oibasida isingidi nakanda lokchop ama chelibase asidagi oina sizinarasi. Noi khara amana cha ising thongnaba sing thiruru aduga khara amana khola sanaba tawrasi. Ahenna khura aikhoina tawgadoriba thabak sibu. Tomalna ibungo ahen chingsida kari thabakpu oinige u khaibasinidana. Khara amana uzaw mayam se yanba aikhoi khara amana u khaiba. Nangsu kaino tawba yaba tawsiluru chochochu. Numidangi matamni pungnipan khara helakpa aduwaini. Thoibisu chak tukladuna apikpa machaduka phamungda hiptuna leiringai tanjadani. Nongsu kanna tari nongthangsu amuk kupli. Akhak arausu yauri. Nong kanna chubagi tanja asida
Malem hoigi kangbusu thoibigi yumda laami. Thoibi apikpa machabu konduna sumli asumna ikhang khanghaudana yumdugi thong aduda safukana kaurei. Thoibi angang sumlambadagi mamit khangsing singi adubu thong adudi manungdagi kanna lonkhibana hangba ngamlamde. Malemsu thongdubu hangladi haina kanna kauri. Asumna makhoi mayam sangduna kaubada thong adu pakaiduna takri. Malemna asumna karyamna na hairi. Ngasidi aigi khutagi karamna nantoktuna chenba ngamgadawri. Thoibi phamungdagi phukhawgatuna malemda sai. Malemsu noktuna thoibida munna yenglaga leiri. Asumna thoibina senthokke tawbaga malemna thoibigi khudangdu phaduna. Nongsa aigi imangdagi saji amom nangna karamna nantoktuna chenba ngamgani. Ngasidi nongsa aigi sinjak oiba tarido. Asi hairaga thoibibu laktuna chingsillaga sarak tamnaba hotnari. Thoibisu laikai tanaba haiduna kanna lauzai. Adubu nongsu kanna chubana mana lauriba ado kanana sutabiramdi. Malemna aigi iphamda singnara abadi hausikti kari sare. Kari gumba sigi waphamse nangi nupada hektam thoklabadi nangi punsi amadi apikpa nachasu loirabadi. Asi hairamlaga malem hoisu satkri. Thoibi musi ngaliba maingaldugi marakta choizainaraba samlangi marumda kaptuna leiri. Nakanda tariba magi phanek ado sesillaga masa matomta sijarage khalakpa wakhalna imungdagi senthorei. Adubu thangnaba mikupta apikpa machagi khanbada thoibi imung tamna amuk chensillaga machabu mathanungda chena kolaga kapchari. Thoibi mitlu anidagi sinthariba pirang adu taithoklaga malemgi mathakta laman khomgani haiduna wasakri. Kapna thoibina asumna ai hinkini isagidamak ai hinkini isagidamak. Ayuki matamni tomalna. Nahasa noibu hawgatlone pamungse thengini ibungo ahen ibungo tomba nakhoibu hawgatlone. Hoi khora aikhoisu hawgatlagi mayam hawgalasi ngasidi thabak khawba numidina khara thengna hawgatke tawbase yade he. Asumna mayam su hawgatnaduna masamawu sengdokpa satnakri. Tomalna mayamsidagi aina khwaidagi ahal haibado oirabanina thabakse aina sintoktradi yaroidori. Aikhoi mayam pullingaida ai wafam ama haiki. Aikhoi khara amana u khaiba romda leirasi. Noi khara amana u yanba romda leiro. Lao thabak hawrasi. Ibungo tenba nangna mayamgi sanaba cha ising thongluroko. Asumna makhoisu makhoigi tawfam thokpa mathau loina tawnakri. Yairin sophada phamduna newspaper paduna leiri. Tanza aduda kusumsu cha cup ama pairaga tayai cha. Yairin khonjel adu taplapna hairi. Thamo sida kusumna kaidawrage tayai haksangam ngambidabro wakhalga yam nungaitaba male kaidawba yawrabage tayai. Yairin sursauna amuktang hondoklaga kusum aise yam nungairakri. Kusumna ado kaidawrage haiba maramdudi hayudana. Noma itaw ahen laambado mangonda sel khara piyu haiba laambani. Matangduda aisu sel tatpa matang oikibdana pikidri itawdo aibu yam warawramganiko. Kusum tayai hausikmak chatlusi ibani aisu yam nungaite. Tayaisu aingonda hana haide farese lusilu kaitheltagi hinjang napi khara leiraga magi seldusu pibirusi. Ado tayaida hausikpu sel kayamdi leirige ngarang thabakki bil kairi haikidai. Yairena leiri chalurasi losiluru.
Thoibisu macha apikpaduga mangonda wakhal nungaitana ongduna phamli. Hingbagi mahau yaudraba thoibina kanagi asadano hingadaba. Milu anigi pirangsu lepa laitana sintharakli. Ahingdugi thawdoktuna ningsing. Milugi pirangsu khamba yadana sintharakli. Angaubigum oiri thoibi. Sagani thakani khangsilakri adubu thoibi. Laman khumkhini haiba wasaktugi. Phirep ama hongri. Asumna khanghaudana masana kablakpatuda thoibi gyan khangta tarai. Tanza aduda ikhang khanghaudana sakhi sula ami. Aduga asumna thoibida yam sauna hairi. Sakhina. Ibi ma thoibi noine migi maral tonsilaga hoini maini suhaide. Tumina som laisalise. Aibu usitaba natro yengu. Aina mi puduna laklibase sigi maram khangbranang. Nangi Kubak mukpak pa hingkholse hauzikti aina laurani. Nangi yumsiso hauzikmak sidokladabani. Thoibi awabagi mathakta awaba ama amuk kariso haizaba ngamzadi sintharai. Pirang maso maning tamna khambinaba laitraba matagum. Sakhina. Mayam yumse siba haurasi. Haiduna laurai lakliba nupa kharadusu thoibigi matauksida nungsu nungairamdi adubu. Sakina sel piduna niklaga purakpanina makhoisu. Sakina haibada yarami. Asumna yum ado sige hek taubaga. Mayamna lebliba tunglomdagi kanna laurai. Mayam yumdo siba yaroi. Haina laurai mayamdo tung onthoktuna yenglubada. Yairel amadi kusunga leptuna lairambaduda. Sakina. Nang na thingbagi kari mathau tage. Aigi kusini. Yairena. Itay magi seldo kayano. Yamde, yamdragasu aigi seldo di mangbodi yaroi. Lupa listing yangkai kaktani. Adubu moina di singbangam laroi dabanina. Adugi moina lariba maphamse aina loksin batare. Yairen nokphet tauraga. Kaisu natraba lising yangkai kakki damakta yumphamse. Itay magi seldo ay hayeng magpiragi. Yaraba natro. Sakhina. Pare. Soidi soinuko hayengi numita hek soiraba. Sakhi kanano haibase mayek sengna khanghalage. Hairamaga sakhi su satkri.